بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê goştaritox û eşnawitoxê ma yê ezîz û delalî. Eyro, eyro ra pey ma do bernameyêko newe de, bernameyêko nip û newe ê bi nameyê Sîyerê Nebî de qal û behsê coya Pêxember eleyhîsselatu weselamî yo, heyatê jey û ê ders û îbretê ke lazim o însan tira bigêro, îcra bikî înşaallah. Gelê goştaritox û ezîzî delalî, Sîyerê Nebî, heyatê Pêxember eleyhîsselatu weselamî bi awayêko umûmî coya heme merdiman de û bi awayêko xusûsî zî heyatê muslumanan de gelek muhîm o, lazim o însan tira îbret bigêro. Înşaallah ino wexto baş û rind o ke ma ko têde têreyde bivîyarnî, qisim bi qisim, babet bi babet heyatê Pêxemberî, wîladetî ey ra, nesla ey ra bigîrî heta bi wîladetî ey, heta bi şitwîyardiş û heta bi mergî Resûlî Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî ma ko behs bikî înşaallah, o ko têd têreyde tira fayde bigêrî, tira îbret bigêrî. Goştaritoxê ma yê ezîz û delalî, serkewtiş, serfirazey ma lazim o xwu vîre nêkerî ke her bi destê Homayî Teala Ezze we Cella yo. Feqet pa bi ina wara zî hewna lazim o bi bereketî inê sohbetê mubarekî û bi sayeyî duayanê şima goştaritoxanê ezîzan û delalan, înşaallahu Teala ma ko ino sohbetê xwu yê mubarekî de, inî sohbetê xwu yê weşî yo û bi bereketî de înşaallah serkewte û serfiraz bî. Gelê muslumanan, serkewtiş daîma bi emrê Homayî Teala yo. Înşaallah nika kerem kî ma têd têreyde dersê xwu nê ewilî, sohbetê xwu nê yewin ê derbarê derheqê coya Pêxember eleyhîsselatu weselamî de, heyatî ey de bi nameyê fehmkerdişî Îslamî de ehemîyetî Sîyerê Nebî, ehemîyetî heyatî Nebî çi yo, ma têd têreyde îzah û beyan bikerî înşaallah. Gelê muslumanan, ino heyatî Resûlî Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî sadece hew tena kî biwazî se yew heyatî yew xelîfeyêk, ya heyatî yew sultanêk, ya heyatî yew padîşayêk ku serdemî tarîxî dinya de vîyareto, lazim o ay şekîl reyde, ay mojî reyde kî heyatî Pêxember eleyhîsselatu weselamî nêwanî. Çike heyatî Pêxember eleyhîsselatu weselamî nêmaneno bi heyatî tu kesî. Heyatî Pêxemberî zerrey jey, teberî jey, heme kinarê jey pirro îbretî yo, pirro dersî yo. Lazim o kî ay dersan û îbretan kê biwanî. Ne ku hewa ku gama bînî ma va se yew heyatî yew rêberêk dinya de veyaxut yew dewrî tarîxîyê ke sey dewranê verênanî ê împaratorîyetêk vêretê dinyaya ke ku hukimraneya xwu kerda, ne ku se yew deyrêk inawayî ma ay hîkayan, ay çîyanê ki derbarê înan de vîyaretî, ma bancî pêsîya wo cem bikî biyarî têhete, ew însanan rê vajî îzah beyan bikî, sadece tena neqlê ay hîkayetan bikî, heyatê Pêxemberî armancê ma, meqsed û mebestê ma, viraştişî nê programî de, îcrakerdişî heyatê Pêxember eleyhîsselatu weselamî de, ino tena nîyo gelê goştaritoxan. Çike Resûlê Ekrem eleyhîsselatu weselam yew şexsîyeto inasarên bi ke tu şexsîyet tarîxê dinya de bigire, heta bi rojê êroyên dest pê ke dinyayê ra bigire heta rojê êroyên, heta ku qîyamet bibo, tu kes heyatî tu kesî sey mojî nêşibêno, durovê heyatî Pêxemberî tu kesî bi heyatê Pêxember eleyhîsselatu weselamî nêkueno, ya zî heyatê Pêxemberî nêşibêno bi heyatî tu kesekî. Çunkî Resûlullah yew şexsîyeto nasarên bi ke, yew kesayetîyo nasarên bi ke, lazim o kê her meqteê heyatê jey de, her qismî heyatê ey de kê îbretan vejî, kê dersan vejî û kê rayîrê xwu bikî wesîle seba resayîşî hedefê xwu. Gelê muslumanan, heqîqeten Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eya her çand heyra ki yew beşer bi, Her çand heyra ki yew însan bi, yew mêrdim bi zî o zî, sey ma dest û ningî ey bî, sey ma rîyo û goşî ey bî, fek û pirnikî ey bî, sey ma heyat kerdînî na dinya de, sey ma wariştînî roniştînî, sey ma xwu ra girewtînî, nan xwu ra nan werdînî, pira girewtînî, însanan reyde daynî girewtînî, zewjîyaynî, heyat û muaşeret ehlê xwu reyde, ezwacanê xwu reyde kerdînî. Feqet Pêxember aleyhîsselatu wesselam yew şexsîyetêko nip û newe o, yew şexsîyetêko cida yo, yew şexsîyetêko nasarên o ke hewa ku game bînî ma va, şexsîyetê dinya tu kesî pa bi xişneya xwu ra, pa bi rêzanê û rêşaneya xwu ra tu şexsîyet bere nêreseno. Gelê muslimana, ma bêrê bi zaten xwu ra şexsîyetî binî pêxemberan ra teber, 124 hezarî pêxemberî hameyî şî, nameyî 25 hebna ê Quranê Ezîm û Şan de vêreno, feqet pa bi awa ra tu kes hewna pêxemberan mîyan de zî dahî, tu kes Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî nêreseno, nişno ay rolo muhîmo ke Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî derheqî xelasîya mêrdimaneyî de, derheqî xelasîya însanêtey de kay kerdo. Tu kesî nêeşkeyo kay biko, heta pêxemberan zî nişnawo ay rol bikero. Pî ma Adem aleyhin ala nebîyîna ve aleyhîsselamî ra bigire, ay pî ma yo ki kokî beşerîyetî yo, asl û feslî beşerîyetî yo, a maya ma ya Hezretî Hewaya ki erdî beşerîyetî ya, pa bi jin ra bigire, heta bi pêxemberanê binî nan yên ulul ezma, Hezretî Îsa, Hezretî Mûsa, Hezretî Nûh, sewbna pêxemberî binî, pa bi ke inawa ezîyet û zehmetey anta, dînî Îslamî, dînî tewhîdî, coya dînî tewhîdî waşto ke bidî tetbîq kerdiş, kişto kinarê xo, dor û verê xo rê, feqet hewna yew Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî nêresayo. Gelê muslimananî hêja û delalî, heqîqeten Resûlê Ekrem yew şexsîyetêko zaf muhîm o, yew mînako ku zaf muhîm o, yew uswey û hesene yo ke caran ke şew û roj kê behsî ino moj de, ino qonî de, ino babete de kê behsî coya pêxemberî bikî, hewna zî tay yeno, hewna zî defterî qedênî, qelemê hubrê cini qedêno, hewna zî ino mewzu temam nêbeno. Seba ena wayra gelê muslimana, lazim o Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şew û roj mezgê ma de, beynê ma de, fikrê ma de, kesayetî û şexsîyetê ma de Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daîma bicûyo. Her çande ke Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eyro bi hawayêkî fîzîkî eyro ma mîyan de nîyo, feqet rêbereya Pêxember aleyhîsselatu wesselamî, îlke û prensîbî Pêxember aleyhîsselatu wesselamî, doktrînî Pêxember aleyhîsselatu wesselamî eyro ha ma mîyan de. Her çar qulpî dinya de eyro rîsaletî Pêxember aleyhîsselatu wesselamî resawo, xayî û bayîya her kesî bede esta. Çi misilmane benî, çi gawirî benî, çi durî benî, çi nizdî benî, heme kes eyro bi rîsaletî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî hesîyayo. Ay Resûlê Ekremo ke eyro eger bibînî, eger eyro mewcud bibînî fîzîken ma mîyan de, xwura hewa ku gama bînî ma va, her çande ki fîzîken ma mîyan de nîyo, rîsaletê jey ma mîyan de yo. Feqet maalesef gelê muslimana, eyro muslimanî ummeta jey, ummeta ey, eyro ey ra dûrî kewtî. Eyro mesajanê ey ra dûrî kewtî, eyro doktrîn û prensîbanê ey ra dûrî kewtî maalesef. Seba ay ra wexto ki Pêxember aleyhîsselatu wesselam, înşaallah ku sohbetanê xo nê vernîyan de jî ma behs bikerî. Hela hela, hela hela Heccetul Weda, ay manîfestoyo tarîxî, ay manîfestoyo navneteweyî yo ke Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî meydanê Erefatî de 40 heb înzar însan, însanî ra vêşîr, 40 hebana vêşîr, huzurî însanan de warişt pay ay manîfestoyê ku ma şînî vajî eyro, ay însanî ki daw û doza heqanê merdiman kenî, ay însanî ki daw û doza yeweya însanîyetî kenî, ay însanî ki daw û doza edalet û birayeya însanîyetî kenî, nêeşkenî maddanî wesîqenamayan mayanê xo de hewna Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biresî ke Heccetul Weda de behsê ey kerdbi. Gelê muslimananê ezîzan û delalî, heqîqeten Mesela ay ma dana eger ma vîr bîro înşallah, ma ku dersanê xwunî vernîyan de, hela hela dersê ma, sohbetê ma yê Hecetül Wedaî de ma ku biyarî ziwan. Dinya eyro behsê yewîyeye kena, dinya eyro behsê edaletî kena, dinya eyro behsê eşîtlîxî û wekhevîyey kena. Maalesef, hinzar rey maalesef, eyro hewna ay manîfestoyo ke, ay beyannameyê heqanê merdimanê ke Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî derheqê birayeyê de, derheqê yewbîyayîşî de, derheqê edaletî de, derheqê qedr û qîmetê hela hela cinîyan û gedan û xerîban de Resûl Ekrem 1400 û kusur ser verê niha îcra kerd û hima zî bere nêresay gelê muslumanan. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vano ke, ey gelê merdima, ey gelê însana, haya şima wa şima bibo, hêşê xwu bancî pêsîya, ez beno ke eyro ra pey ma hînî yewbînan nêveynî. Hecetül Weda de Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şîyayîşî vîya bi Refîqil A'la, şîyayîşî vîya bi heyato ebedîn, şîyayîşî vîya bi cenneto ebedîn, vîya imbazeya sidîqan û pêxemberan û başan û salihan de ay çax îşaret keno, beno ke sewbîna ma yewbînî hewna ma yewbînan nêveynî. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem behsê uxuwetî kerdo, behsê mezlûmîyetî kerdo. Lazim o ino heyatê Pêxember aleyhîsselatu vesselamî derheqê fehmkerdişê dînî Îslamî de lazim o yew bi yew, meqta bi meqta, qisim bi qisim heyatê Pêxemberî ma biwonî, ma hêşê xwu de ca bidedî û ma gore bi jey heyatê xwu tetbîq bikerî. Heme beşerîyetî rî, heme benîzade, ademîzade rî. Dîqet bikerî witîya, ayetî de wexto ku behs yeno kerdiş, Homay Teala Azze ve Celle muxateb wazeno bigêro, heme merovayetî, heme însanîyet û mêrdimaneyî xwu rî muxateb gêno. Homay Azze ve Celle witîya de wexto ku tabîr keno, vano lekum, nêvano lekum lil muslimîn, eyyuhel muslimîn. Ey gelê muslimana şima tena rî. Nêvano ey gelê sipîyan şima tena rî, nêvano ey gelê sîyayan şima tena rî. Ya da hewt qismî, hewt parzemînî dinya estî, qitayê dinya estî, ey Asya rî, ey Ewropa rî, ey Afrîka rî, Pêxember aleyhîsselatu vesselam ay tena rî nêvano. Ewtîya muxatebî Allah Azze ve Celle xîtabê ayna tena nêkeno. Ewtîya muxatebî ay însanê ke Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem xwu rê bitewişî, muxateb xwu rê bigirî örnek, bikî yew mîsalo baş, bikî yew mînako baş, temamê însanîyetî yo. Bi awayêko umumî, temamê mêrdimanê yo bi awayêko xusûsî. Seba ay ra eyro alema Îslamî de ma hewnînî, heqîqeten eyro Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eger dinya de bibînî, bi çimanê xwunê mibarekan reyde eyro halê alema Îslamî, eyro metre bi metre, kîlometre bi kîlometre, vînce bi vînce, bost bi bost eger halê alema Îslamî bibînî, bidînî, halê cenîyê ke ko dekewtî çi hal, xortî ko dekewtî çi hal, extîyarî dekewtî çi hal, însanî masûm û bêguneyê ke qet gunehkarîya jini çin a, ko welatê yînî yeno xeripnayîş, ko bin destan de perîşan benî, eger halê înan bidînî se, Resûl Ekrem aleyhîsselatu vesselam hewna newe ra ka vajo Bismillahirrahmanirrahîm û başle bikero, senî awa ko wek wexto ki فاصدع بما تؤمر, ya Muhammed, ti emir biki, ti vaji deko meydan, bi awayêko eşkera, bi awayêko aşîkarane, ay çîyo ki Rebbê to to kîya to rê wehyî erşawita, ay çî vaji. Ka newe ra Resûlê Ekrem başle biko, dest bi xelasîya mêrdimaney biko, dest bi xelasîya însanîyetî biko. Senî awa ki Benî Ebdulmenafî, Benî Ebdulmutalîbî, sewbîna barix û qebîleyî binî şi tepeyî Sefa Merwe sîya û veynda va ey gelî însanîyetî. Eger şima, ez eyro şima ra vaja ki ben inî koyî ra pey, inî girikî û inî tepeyî ra pey, yew grûba, yew koma siwarîyan, estora xwu wenîştî, esparî, eynî kî ha yenî semedo ki şima îmha bikerî, semedo ki şima bikişî, semedo ki zerar û zîyan bidî şima ro. Inî reyde, inî qalan reyde Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dest bi Kar û barê xwu yê xelaskerdişî daw û doza xelaskerdişî însanîyet û mêrdimaneyî kerd. Ka Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vajo Bismillahî, dest bi başde biko alema Îslamî, metre bi metre, vînce bi vînce, ka muherrer biko ja, ka ja tehrîr biko, ka ay muslumanî ki eyro bî yetîmî, ê muslumanî ki eyro bî may û bî pî bî, ay muslumanî ki eyro welat û war welatê xwu ra derbeder benî, çiyê xwu nê mumtelekatanê xwu ra benî, jina deşînî jin ra dest veradanî, ka Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o pa bi ay eshabeyê xwu yê fedekarî, ka dek û kar û xebat, Bismillahî vajo û dest bi kar û xebat bikero. Ay Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yo ki eyro însan ferq defîneno beyntareyî rengî de, ferq defîneno beyntareyî ziwanê de, ka ay Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem înî ferqî ke her yew ferq ke se yew gul o zerrê yew bostanî de, zerrê yew baxçeyî de, ka Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem înî ferqan têde orte ra warizno, însanîyetî têde biko mêrdim, têde biko însan, têde biko birayê yewbîna, edaleto muhîm û edaleto kubra, kebîr, edaleto xişn, edaleto umumî ka beyntareyê înyan de îcra û tetbîq bikero gelê muslumanan. Seba ay ra lazim o heyatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî şew û roj ma bonî, ma heyatê de xwu de îcra û tetbîq bikerî. Gelê muslumanan, musteşrîqana yew musteşrîq, derheqê coya Pêxember aleyhîsselatu vesselamî de, derheqê hîkmet û hînket û îdarekerdişî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî de, heqîqeten yew vateyo nasarên vano ke ma muslumanî rî ma roşono. Ma muslumanî ma xwu vîyar kenî. Ehlî Îslamî ku ay mêrdimo ke pa bi bawerê jey bi Pêxember aleyhîsselatu vesselamî çin nibî, bawerê jey bi prensîb û bi wan ay îlkey û ay prensîbê ke sey prensîban, sey menhec û metodan bawerê jey bede çin nibî, pa bi awa ra Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî xwu çim de pîl vêneno. Çunkî çirê? Çunkî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem heqîqeten pîl bi. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem heqîqeten yew însano ki vernîya xwu dînî, heme kesî rê örnek bi. Ay mêrdim vano se, ay musteşrîq şima belkî meraq bikerî, ma behsî ey kerd. Ay musteşrîq vano ke eyro halê alema Îslamî ke eyro hiniko ha tede, mêrdimaney însanîyeto ki ku eyro hiniko ha hal û xirab de, çi çer qulpî dinya de beno, kura beno wa bibo. Eger kesayetî û şexsîyet û yew sey Hezretî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem bibînî, ka niko yew rojî de, belkî nêm rojî de yew hul de, ka Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ino derd û kul û problemî ke heme mêrdimî zaman bi zaman dewletî dinya yenî têhete, zaman bi zaman serok û sermîyanî dinya yenî têhete, zaman bi zaman însanî ke durî veynenî, însanî ke cemaetî, sosyal, huqûq û karûbarî nefsî û derûnî û karûbarî îctîmaî têde uzmanî, tede mutexesisî yenî têhete, pa bi awa ra kenî nêkenî nişnî ke eyro însanîyet pêkewto, însanîyet eyro dano pêro, mêrdimane eyro dana pêra, nişnî hal de jinî problemî jinî rê, problemî înan rê yew çare û nîhayî biyarî meydan. Feqet eger Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bibînî ay mêrdim bi fekbê xwu vano ay musteşrîq, ka niko yew roj de, ka niko yew serri de, niko 10 serra mîyan de, belkî çand saetan mîyan de, belkî çand nêm saetan mîyan de, belkî yew zemano zaf kilm de, temamê înî problemî ke eyro dinya de virazîyênî, her hewt zemînanî parzemînanê dinya de eyro estî, ka jinî rê înan rê yew hello nîhaî, yew çuzumo nîhaî, yew çareserêya ke kok ra ay problemî çareser bibî, bi ay çareserîye ka deyrî bîyaro. Çunkî Rebbî alemî derheqî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî de vano: "Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. "Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene." Ey gelê mêrdimaney, ey gelê însanîyetî, Resûlê Ekremî de şima di yew mînak o, yew mîsal o, yew nimûneyo zaf hol, zaf bas esto. Eya gelê muslimana, Resûlê Ekrem heme kesî rê nimûne yo. Ay însano ke, ay xorto ke heqîqeten wazeno bibo wayîrî yew xeta raşt û duruşte, wazeno bibo yew heyatêko zaf muhîm heyat bikero na dinya de, yew heyato ke ku beno sebebê, yew menheco ke ku beno sebebê ey yê dinya û axîretê, beno sebebê serfirazeyê yew dinya û axîretê de, ay mêrdim şino noy qonî de, nê bare de Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî xwu rê nimûne, xwu rê mîsal, xwu rê örnek bigêro. Gelê muslimana, ma şînî înî diyerg bikerî. Yew pîyo ke wazeno bi şefqet û merhemetî reyde, wazeno bi atîfîyetî reyde, wazeno bi maqulîyetî reyde sewq û îdareyî memleket, sewq û îdareyî keyeyê xwu bikero, sermîyan û sermîyadarêya keyeyê xwu bikero, ay mêrdim mutleqa, bêguman, heyatî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî wexto ku biwano, heyatî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî wexto ku cêgêrayîş biko derbarê derheqê yey de, şîno xwu rê yew mînak, yew nimûneyo zaf hol tede biveyno. Hewna yew tîcaretvan û yew tîcaretkar û esnafo ke wazeno bi duristîye, wazeno bi weşîye, rindîye tîcaretê xwu bikero, kar û barê keyeyê xwu, îdare û debara xwu bikero, ay mêrdim heyatê Pêxember aleyhîsselatu wesselamî şîno xwu rê biko mînak, şîno xwu rê biko örnek. Çunkî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem derheqê tîcaretî başî de na ina hewa vano: Rizqê ummeta mi ne 10 ra 9 jey tîcareti do, ay binî tamamê mesleganê binîyan ra vila bî. Heta tîcaretî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî, duristîya ey û temîzîya ey û pankeya ey, ma kar û barê îdarekerdişî malê Hezretî Xedîce, a Xedîca ke hema nêbibî cenîya ey, teklîfî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî kîya, va bê ti sey ecîr kar û barê mi ser o bimane, îdare û sewq û îdareyî kar û barê min ê tîcaretî bike, ez qarşilixê jey de sedê yew mîqdar ez to kena ortaxê xwu. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wexto ke şono tîcaret keno, yew tîcareto ku zaf muhîm îcra keno. Meysere koleyê Hezretî Xedîce radîyallahu teala anha, ay tîcareti de, a seferi de, ay şeyîşi de, ay seyahetî de beno şahidî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî, beno şahidî duristeya Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî. Seba ay ra gelê muslumanan, yew bazirgan, yew esnafo ke wazeno bibo, a bibo, heqîqeten bibo nimûne însanî rê, lazim o Resûlê Ekrem xwu rê nimûne bigîro. Yew serok û sermîyanî yew cimaetî, yew qewmî, yew eşîre, ay qewm û ay eşîre ke ay sermîyano ke weşey û rindey reyde wazeno sewq û îdareyî ay eşîretê xwu biko, sewq û îdareyî ay cemaetî yo, ay komelê xwu biko, hewna lazim o Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî rê biko örnek xwu rê. Gelê muslumanan, kinarî îctîmaîyê nimûneyeyê pêxemberî de ma eşkenî yew çîyo zaf önemlî, yew çîyo zaf muhîm şima ezîzan rê bar bikî û biyarî ziwan ke ma bizanî ke Resûlê Ekrem kinarî îctîmaî de, kinarî sosyalî de çand heyra nimûneyê do pîl bi Resûlê Ekrem. Gelê muslumanan, malumê şima yo, ay însanî ke çol û çolistanê Erebîstanî de heyat kerdinî, rî şaristanîyet û bajarî nîdînî, şehr û bajarî nîdînî, zaf adabê muaşeret ra mehrûm û bêparî bî. Ay mêrdimana yew mêrdim rojî yeno camî Pêxember aleyhîsselatu wesselamî, yeno yew goşeyî camî de her însan îhtîyacîya jê tebîî ya, îhtîyacîya desmajî virazêna. Ay mêrdim herinda ke şêro pey yew lemi de, herinda ke şêro pey yew dar û berî de, yew ca û xelwetxane de îhtîyacîya xwu biqedêno, Ay mêrdim xwu ra nêveynen yew goşeyî camîyê pêxemberî de, sek xwu yew çolî, yew goşeyî çolê Erebîstanî de hesab bikero, şûno ay goşeyî de weyra roşeno, destawa xwu şikneno, terhetê xwu şikneno. Gelê muslimanan û ezîzî delalî, heqîqeten inu yew nimûne, inu yew nimûneyî îçtîmaî yo. Gelo hima eyro dinya roja eyro yenê de, eger yew mêvanî, yew misafirê meymanê ma bêro, zereyê goşe yew keyeyê ma de indus yew gure biko, şima hîne hesab bikî gelo ecîba ma ku çi biyarî ey serî ser de? Ma ku çi naman ay mêrdimî ra binî? Ma ku vajînî mêrdim dinya nîdî, yanî mêrdim şaristanîyet û însanîyet nîdîyo. Feqet Resûlî Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bi xişneya xwu, bi ezemeteya xwu, bi holeya xwu, ay sehabey wexto ku wazenî yew zirar û ziyan bidî ay mêrdimî ro, ay sehabey agêren, Pêxember aleyhisselatu vesselam agêreno sehabana vano, ey gelê sehaba, sakîn bî. Ino mêrdim nezan o, ino mêrdim çolê Erebîstanî de heyat kerdo. Lazim o ma muqedesîyetî inî camîyê mubarekî, ma pîrozeya bimbarekeya inî camîyê mubarekî verî hemînê ma beyn û mejî û eqlê cey de virazî ke heta neke ino mêrdim rayîna ino nêko. Pêxember aleyhisselatu vesselam şono ey heti, bi qalba weşê ey ra vano, ewtîya cayê roniştişî yo, ewtîya cayê îbadetî yo, ewtîya cayê kê huzurî Humayê xwu de vindenî, huzur û manewî yo ewtîya, layîq nîyo ke kê ewtîya de terhetê xwu bişikinî. Vano gel ey gelê eshaba, ey gelê însana, yew însanê wesîneno yew tasa awki ano, herinda ay mêrdimî caw ku tede taharetê xwu kerdo, pîseya xwu rişnaya, ay mêrdimî weyra awki piro keno. Ino moj Pêxember aleyhisselatu vesselam ay problemî sosyalî rê yew çare, yew hel û nîhaî ano. Ino o moj, indis moj, în dawey, indis moj, gurey heyatê Pêxember aleyhisselatu vesselamî de zaf î. Seba away ra gelê muslimana, eger heqîqeten ma wazenî ulûmî îslamîye, tefsîr, fiqh, hedîs, kelam, exlaqî îslamî ma fehm bikî, ma ino qonî de bibî wayîrî feyz û bereketî, lazim o ma heyatê Resûl Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemî ma biwonî, ma cîgerayîş derheq û derbareyî cey de virazî ke ma heqîqeten fehm bikerî. Çunkî zaf mewzûyî dînî îslamî estî ke heta ke heyatê Hezretî Muhemmedî derheqî înan de heya ke helwêst û pozîsyon û mewqifê pêxemberî ma bander nîbî, vindartişê pêxemberî derbare de ma bander nîbî, ma fêr nîbî, ma nêmusîyê, ne mumkin o ke ma ay mewzûyan fehm bikerî. Seba ay ra fehmkerdişê heyatê pêxemberî derheqî fehmkerdişê îslamî de zaf çîyêko muhîm o. Çunkî Resûlê Ekrem bi xwu sere ra hetanî peynî na dinya de heme qismî însanîyetî rê nimûne û mîsalêko baş o. Gelê muslimanan û ezîz û delalî, no moj ma hameyî yewaş yewaş hêdî hêdî ma yenî peynîya bi sohbetê xwu yê rojê eyro yenî. Heta ku yewna sohbeto vinî, yewna sohbeto weş û kelkdar û faydedar de bi keyf ma bêrî têhet û yewbinan redî yew heyatêko baş, yew zemanêko weş û rind ma bivîyarnî, şima têde bimanî weş û war gelê muslimanan. Labelê lazim o ma ino melumat jî dersê xwu nê ewilî, sohbetê xwu yê ewilî de şima goşdaritoxan reyde yew melumato ku muhîm ez wazena bari bika. Gelê muslimana, Pêxember aleyhisselatu vesselam her zemano ke behsê jê yeno kerdiş lazim o kê silam pêxemberî rê berşawî. Silam bi mana emniyet û aştî yo, silam bi mana rindey û weşîye ya. Kê vajî ya Resûlê Ekrem, ez to reyde pê ameye ya, ez amade ya ki îttîbaê to bika, ez amade ya ki hazir a ki to xwu rê yew mînak û mîsalo baş bigêra. Pa bi ina way ra, seba ina way ra ma Seydayê Xasî rahîmehullah, Allah rehma xwu bide bikero ke Mewlidê Şerîfî de eşq û şewqê pêxemberî vîyar kut yew çarîne ano ziwan derbareyê derheqê selawata şerîfe de ma ay reyde înşallah her bernameyê xwu no ku ma bêrî peynîya ey, ma bernameyê xwu ay reyde qedênenî, peynî bera anî û xitim kenî ke ma bîyo bereketa Resûlê Ekremî ra, selawatanî ey ra ma mehrûm nêmanî gelê muslimana. Kerem ki têde tê reyde ma vajî. Wazenî ger ma xelasî ya temam, vatişê ma esselatu wesselam. Esselatu wesselamu ya Hebîb, daîma to ro bivaro ya Tebîb. Şima heme têde bimanî xeyr û weş û emanetî Humay Teala Azze we Celle bibî.